Бүгін мен дене бітімді қалыптастыру үшін зумбаға келдім. Маған өте қатты ұнап жатыр. Сіздерде бізбен бірге қайталаңыздар. И бір орында. Бір, екі, төрт рет оңға. Зумба фитнес негізі фитнес бағдарлама. Латиноамерикандық ритмдерінен қалыптасқан программа. Бұл фитнес программаны Альберто Перес деген кісі. Қазіргі креативті директор ойлап шығарған, я Қазақстанда зумба фитнеске 8 жылдан асты. Негізі бағдарлама 4 басты ритмдерден тұрады. Біз қазіргі билеватқан ритм ол кумбия ритмі, одан басқасы сальса бар, ригетон и меренге деген ритмдер бар. Негізі сабаққа келген адам не үшін келеді деп басты сұрақ болады. Біріншіден арықтау үшін, көңіл күйін көтеру үшін, кішкене басқа бір проблемалар дейміз бол, өмірдегі ұмыт үшін осы залға келгенде фитнес-вечеринкаға түскендей болады әр адам. Оңға, солға, я. Ал енді мен алдын алып басқа қимылды көрсеткім келсе, мен бұлай істеймін. Алға, артқа. Сонда бүкіл класс бірдей билеп кетеді. Келесі қимылда уже қолымызды қосуға болады. И бір орында. Аха, екі рет. Оңға, солға. И орында. И. Ал мысалы мен қолымды артқа түскім келсе, қандай практикалар жасау керек? Әр қимылға амплитуда қосасыз. Мысалы, бірінші рет былай істесеңіз, да, и бір орында. Уже келесі қимылда қолыңызды, я, қолыңызға амплитуда қосып жасайсыз. Қолыңызға, аяғыңызға, беліңізге нагрузка беріп, арықтайсыз. Достар, мен тіпті мына биді билейм деп терлеп кеттім. Сіздер де арықтау үшін үйден зумбаны билеңіздер. Әсіресе, күні бойы сергек, эмоцияға толы болып жүргіңіз келсе, таңмен билеген өте тиімді.